Way uyab pero nay kwarta or nay kwarta pero way uyab? Nay kwarta, balag way uyab. Uyab din. Ay, pwede ra nagtilaw-tilaw. Nay uyab. Balag way kwarta. Okay, ang kwarta mahurot naman na. Nay kwarta, yung uyab. Okay? Kay kuan, minyo naman ko. Naman ko asawa. Happy na sa ko sa asawa. Nay kwarta, may uyab. Ano man? Masaya mo nung nay kwarta, kasi ako yung mawa. Nay kwarta, permente. Ng trabaho. Nay kwarta. Di mo ka mabuhay og kwarta. Patay. Wait, buhat na lang eh. Nay kwarta. Okay, pakya ng uyab. Huwag kayo uyab. Nay kwarta, pero may uyab. Kay para duta ra kung problema kon. Di ko na uyab eh. Kasi kwarta. Man!